Tere hommikust kõigile ja tere tulemast LHV Grupi 2026 aasta teise kvartali tulemuste tutvustamisele. Nagu ikka on minuga koos grupi finantsjuht Meelis Paakspuu. Tere. Ja seekord on meiega liitunud ka Erki Kilu, kes siis räägib põhjalikumalt ka LHV Panga Eesti tegevusest ja tulemustest. Nii, alustame grupi kokkuvõtliku ülevaatega, et esimene kvartal oli meil võrdlemisi raske. Teises kvartalis nägime juba oluliselt paremat dünaamikat. Kvartali lõikes meil kasum kasvas 25%. Ta on küll aasta baasil veel maas, kuid seal on ka erinevaid põhjuseid. Eelkõige on põhjus selles, et kui teises kvartalis oli meil Eestis allahindlused negatiivse poole peal, siis vastupidiselt 2025 teises kvartalis me võtsime nende provisione tagasi, et sellest ka muutus, aga provisioneelselt on me samuti kasum kasvanud. Mis on võib-olla kõige olulisem, et netointressitulu kasvas kvartaliga 5% ja aastaga 8%, mis on ka siis juba oluliselt positiivse dünaamika võrreldes eelmise kvartaliga ja seda on eriti tunda ka just LHV Pangas, kus siis 15% üle kvartali, 10% üle aasta on netotulud kokku tõusnud. UK Panga puhaskasum oli 1,4 miljonit. Laenuportfell kasvas aastaga 66%. Oleme väga lähedal miljardi euro piirile ja tegelikult ootame ka lähikuudel kasvu kiirenemist, nii et jälgime seda isegi huviga. Varahaldus liikus plaanipäraselt, mahud kenasti kasvavad, tulud kasvavad ja kindlustuses oli meil teine kvartal hea. Jällegi erinevalt esimesest, kus oli kahjusid palju ning turg oli võib-olla keerulisem, siis on meil kahjusus vähenenud ja teise kvartali kasum on toonud ka kogu poolaasta taas kasumisse. Omakapitali tootlus 13,1%, et pole kindlasti seal, kus me teda pikaajaliselt soovime näha, aga jällegi, et rõhutan, et dünaamika on see, mida me siin tegelikult jälgime ja just tulude kasvu ja ka portfelli kasvu. Ja kulutule suhe on samuti paranemas. Päris palju juba sellest katsin ka eelmise slaidiga ära, aga võib-olla siin veel kvartali võrdluses rõhuta just seda netointressitulu kasvu. Teenustasude poole peal on meil veel tööd teha. Et seal oleme ka plaanist natukene maas, aga küll me sinna varsti jõuame. Ja teine asi, mida ka rõhutada, on tegevuskulud, mis siis kvartali võrdluses ka natukene langesid esimesega võrreldes. Nii et jah, kokkuvõttes kvartaalses võrdluses puhaskasumis täiesti adekvaatne kasv. Pigem on siis allahindlused need, mis on seda netokasumit alla toonud. Mahu osas kvartal oli ka tugev, jõudsime taas plaani järgsesse mahtu ja kui esimene kvartal oli Eesti kasv pigem väike, siis seekord oli Eesti kasv nii ettevõtete poole peal kui ka jaeklientide poole peal, laenude poole peal tugev ja UK-s oli siis veidi väiksem, aga seal pigem järgmised kuud on need, kus see kasv võiks järgi jõuda. Ja hoiuste osas ütleme, liigume plaanipäraselt selles mõttes, et meil on platvormi deposiite, mida on omajagu välja läinud ja liigumegi rohkem sinna poole, kus on kohalikud kliendid ja nõudmisine deposiit on see, millele me rohkem rõhku asetame, aga sellest räägib juba Meelis pikemalt. Ja nagu mainisin ka, et siis kvartali võrdluses on omakapitali tootlus tõusnud, aga ta kindlasti ei ole seal, kus me teda pikaajaliselt sooviksime näha. Ja siis veel aasta võrdluses siin pigem, mis on jäänud
mis on jäänud rõhutamata, ongi see, et tulud on tõusnud, kasumel enne allahindusi on samuti tõusnud ja kui eelmine aasta teises kvartalis oli meil nii-öelda provisionid miinusmärgiga, ehk siis see nii-öelda tõi kasumit juurde, siis seekord on provisionid siis suuremad olnud, aga sellega töö käib nagu alati. Et me ei näe seal ka midagi olulist, pigem on seotud üksikute case idega, mida ka lahendatakse. Ja siis annan sõna praegu Meelisele üle ja siis Meelis räägib natukene numbritest edasi ja siis Erki räägib juba Eesti Panga tegevusest. Nii, kui vaadata kasumlikkust, siis kõige olulisem komponent on alati panga puhul on intressitulu ja siin alustaks sellest, et netointressimarginaal on kasvanud ühe kvartaliga 2,4 pealt 2,6 peale. Et see on see, mis viitab, et meil on ühelt poolt on natukene nappi tulnud Euribor, aga see ei ole nii-öelda olulisem komponent. Teine pool on ikkagi see, et me oleme ise suutnud laenumarginaale hoida piisavalt heal tasemel ja teiselt poolt ka finantseerimiskulu alla viia. Et kui vaadata intressitulu kulu kokku, siis aasta baasil nii-öelda, et me oleme siin paar miljonit rohkem teeninud netointressina. Et kui sellist kaskaadi edasi vaadata, siis suuremad muutujad on tegelikkuses seotud kulubloki peal, et kus on siis kaks osa, et aasta baasil oleme muid kulusid teinud, ühekordseid kulusid tegelikult oluliselt rohkem kui see 2,4 miljonit nii-öelda, et seega me oleme tegelikult kulusid alla suutnud teha, et aga me oleme ühekordselt mingis kulusid teinud siin, mis loodetavasti kunagi tagasi tulevad. Ja siis on personalik muudatused, et tahes-tahtmata inimesi on muutunud ühelt poolt, teiseks on nii-öelda olemasoleval inimestel ka palgad natukene muutunud, et seega personalikulud on võrreldes aasta tagusega natuke kõrgemad. Ja siis on suurem klots on allahindlused, mis eelmine aasta olid teistpidise märgiga, et me saime tagasi kirjutada allahindlusi. Sellel aastal sellist positiivsust seal teises kvartalis sees ei ole olnud. Et seega pilt võrreldes aasta tagasega natuke kehvem, aga kui me vaatame trendijoont edasi, siis selgelt on näha, et numbrid lähevad paremaks. Nii, bilansist alati on LHV hoidnud hästi lihtsat bilanssi. Me endiselt jätkame sama loogikaga, et meie bilanss ei koosne suuresti aktiiva poole peal muust kui likviidsus ja laenuportfell. Et teised instrumendid on väga-väga väikeses osas. Et küll aga, mida tahaksin eraldi välja tuua, on aktiiva poole peal on see pruun, hallikas pruun klots on oluliselt suurenenud. Ja see on finantsvarade plokk, et ehk me oleme oma likviidsust viinud teise kvartali jooksul 700 miljoni ulatuses siis Euroopa Keskpangast välja riikide võlakirjadesse. Põhjus lihtne. Need on lühiajalised, kuni 2 aastat pikad, aga nende tootlus on parem kui Euroopa Keskpangas, et seega selle efekt on natukene juba kasumiarvutusse kohale jõudnud, aga nii-öelda peamine efekt jõuab siin järgneva 12 kuu jooksul. Ja passiva pool on täpselt nii, nagu ta siin olnud on, et nii-öelda finantseering hoiustest eelkõige, ja siis on natukene on finantsvahendite hoiuseid ja siis on võlakirju, mis me emiteerinud oleme. Passiva poole peal muudatusi ei ole. Laenuportfelli kvaliteet sammhaaval paraneb, et kui me vaatame stage või faas 3 olevate laenude osakaalu laenuportfellist, siis see on tänaseks aastaga kukkunud 1,9 pealt 1,4 peale. Ja näeme, et suudame seda edasi vähendada. Ja teiselt poolt, kui me vaatame, et kui palju on faas 3 ehk siis mitte töötavas portfellis laene, millel ei ole piisavalt tagatist küljes,
siis selle maht on kokku 4,4 miljonit, ehk siis nii-öelda me võime öelda nii, et meil sisuliselt kõik laenud, millel on mingi probleem küljes olnud, on hästi tagatud, siit nii-öelda mingisugust kahjusust nendest laenudest enam tulla ei saa. Ja kui vaatame laenuportfelli sektorite lõikes, siis kvartaalsel baasil ja ka aasta baasil väga olulisi muudatusi ei ole, et nii-öelda, et laenuportfellid on, eraisikute pool on 36%, kinnisvara 22% ja nii-öelda ülejäänud jaotub juba selline täiesti tavapärase universaalpangana. Ja kapital, suhtarvud täidetud, puhvrid on piisavad, tegeleme küll erinevate kapitalikihtidega, siis kaasamisega, eriti räägime siin MREL võlakirjadest, mille tehingud plaanime siin 3. kvartalisse, aga muus osas muutusi ei ole, nii-öelda, et siin küll sõnum alati juures, et need ei ole lõplikud numbrid selle poole pealt, et meil ei ole teise kvartali kasumit omavahenditesse veel arvestatud. Selle saame teha siis, kui Euroopa Keskpank on oma load väljastanud, eeldatavasti juhtub see kusagil selle nädala teisel poolel. Siis need teise kvartali kasumi võrra lähevad need suhtarvud paremaks. Likviidsuse osas LCR ja NSFR mõlemad on vägagi adekvaatsetel tasemetel. NSFR 147 nii-öelda kõik, mis üle 135 on väga hea. LCR kõik, mis üle 155 on juba väga hea. Et meil on see 171 ja kui me võtaksime veel finantsvahendajate hoiused välja, siis me oleksime peaaegu 300% taseme peal, et me oleme väga likviidse bilansiga. Et seega, et see on ka see põhjus, miks me nii-öelda siin oleme hoiuste osas hoidnud sellist agressiivsemat käitumist, et me oleme saanud välja lasta kallimaid hoiuseid, eriti mis on platvormide pealt tulnud. Ja sellega tõmbakski selle pildi kokku, et meie tulemused on natukene plaanist maas, aga nii-öelda kui vaatame trendijoont, siis et finantsplaani eesmärgid on selgelt kõik saavutatavad, et siin täna ei ole seda tunnetust, et me peaksime ütlema, et me kuskilt poolt maha jäämas olema, et ärimaht on laenude poole pealt on natuke ees, fondide poole pealt natuke ees, hoiuste poole pealt oleme ise seda allapoole juhtinud ja kasumitrend on vägagi hea. Ja nüüd annaks palli edasi Erkile. Nii, tervist minu poolt ka. Ja kordan siin üle, mis Meelis juba ennist mainis, et nento intressitulu on panga puhul päris heas trendis olnud nüüd teises kvartalis. Ja siin on päris mitu komponenti. Esiteks see, et Euribori langus on peatunud, Euribor on tõusma hakanud, sellest natukene on jõudnud ka meie intressitulusse, aga mitte väga palju, et see on alles veel ees järgmistel kvartalitel. Me oleme siis teinud likviidsusportfelli võlakirjadest ja see on toonud veel täiendavat intressitulu. Teiselt poolt oleme teinud kõik endast oleneva, et ka laenuportfelli maht kasvaks. Kvartali võrdluses 114 miljonit on tegelikult päris korralik kasv. Suur osa sellest on tulnud küll kodulaenudest ja väiksem osa siis ettevõtete laenudest. Aga hea meel on näha, et just teises kvartalis on olnud veel paremad müügikuud, kui olid esimeses kvartalis. Ja mis tulusid on veel paremaks aidanud teha, on marginaali distsipliin, mida oleme proovinud hoida siis mõlemal pool bilansis. Et ühelt poolt ettevõtete laene oleme püüdnud paremini hinnastada, sellised madala marginaaliga laenud oleme isegi kohati välja suunanud. Ja teiselt poolt hoiuse baasi oleme püüdnud ka niimoodi optimeerida, et see tooks siis kaasa võimalikult väikese intressikulu ja üks suurimaid komponente siin on olnud platvormi hoiused, et neid me oleme teises kvartalis oluliselt ja teadlikult vähendanud.
laenuportfelli kvaliteet iseenesest on püsinud tugev. Provisionid, mis me teises kvartalis teeme, on vastanud finantsplaanile, aga siin võib isegi öelda, et on mõni üksik suurem klient, kelle puhul neid provisioone on tehtud, et üldine portfelli kvaliteet on väga tugev, aga me siis räägime mõnest tegelikult isegi pikaajalisest ja töötavast laenust, aga lihtsalt erinevatel põhjustel on nad liikunud teise faasi ja sealt on tulnud natukene suuremad provisionid kaasa. Tegevustest rääkides, teine kvartal üsna tegus. Me viisime põhisüsteemid üle Amazoni pilvetaristule, mis oli sisuliselt 2 aastat kestnud projekt. Lõppes väga õnnelikult ilma suuremate teenuse katkestuseta. Nii et siinkohal suur aitäh kõikidele, kes siin projektis kaasa lõid ja neid on tõesti sadu inimesi LHVs. Nagu kvartali algusest teavitatud sai, siis me viisime oma juhtimise üle rohkem tootepõhisele tegevusele, kus siis jaepanga asemel on erinevad tootevaldkonnad. Osaliselt see protsess veel käib, kõiki muudatusi ei ole jõudnud struktuuris teha, aga see on ka nüüd lähiajal plaanis ära lõpetada, nii et 3. kvartaliga me selle ülemineku saame ka tehtud. Siis saime esimesena Eesti pankadest Mika litsentsi, mis võimaldab meil siis krüptovara teenuseid pakkuda ja oleme tegelikult taotlemas ka sellele tegevusloale täiendust, mis siis lubaks neid teenuseid veelgi rohkem edasi arendada. Ja loodetavasti näeme siis nende uute teenuste turule tulekut kas selles või järgmises kvartalis kindlasti selle aasta jooksul. Tunnustuse saime jätkuvalt Eesti finantssektori parima tööandjana. See on juba päris mitu aastat järjest meil nii olnud. Loodame, et saame seda ka järgnevatel aastatel hoida. Mis tänase uudisega kaasa tuli, oli see, et me muudame LHV panga nime LHV Bank AS-iks ja seda põhjusel, et lihtsalt Euroopas ingliskeelne panga nimetus töötab paremini klientide jaoks, partnerite jaoks, järelevalve jaoks samamoodi. Ja seal on teatud keelelised nüansid, miks lihtsalt bank on parem kui pank inglise keeles. Nüüd see muudatus tuleb järelevalve poolt ka heaks kiita, ise arvame, et see võtab kuskil 1-2 kuud siis aega, kui see tehtud saab. Ja see on kindlasti seotud ka sellega, et me soovime oma teenuseid laiemalt siis Euroopas pakkuda. Me alustame ka piiriüleste teenuste registreerimisega erinevates Euroopa riikides. Siin on päris mitu põhjust. Esiteks võib-olla kõige suurem tegelikult täna on isegi see, et meie finantsvahendajatest kliendid on oma tegevusmudeleid edasi arendanud niimoodi, et turul on täna suuremaks trendiks kujunenud lepingute sõlmimine 3 osapoole vahel, klient, lõppklient ja siis pank, mis tähendab seda, et tegelikult me oleme otse suhtes juba oma klientide lõppklientidega ja nende teenindamiseks lihtsalt on vaja olla registreeritud ka Euroopa teistes riikides. Siis teiseks meil on juba olemasolevaid kliente, kes kasutavad teenuseid, näiteks kaardimaksete vastuvõtmine mujal Euroopa riikides, ka Eesti ettevõtted. Ja kolmandaks siis pikemaajalisema strateegiana Euroopas igapäevapanganduse teenuste pakkumine jaeklientidele, et see teenuste passporting Euroopasse peab siis seda kõik juriidiliselt ka toetama. Graafiliselt ka paar slaidi. Siit on nüüd näha ilusasti, kuidas me oleme suutnud oma hoiuseid optimeerida viimases kvartalis. Hoiuse struktuur on enam-vähem sama, nagu ta turul on. Turul on küll hoiused kasvanud aasta võrdluses 6%, meie oleme siis neid püüdnud siin umbes 5% vähendada, aga enamus hoiustajatest on ikkagi jaepanga kliendid, eraisikust hoiustajad, ettevõtteid on siis
ka, aga neid on vähemuses ja meie puhul, mis turust natukene teistmoodi on, et meie finantsvahendajad, kliendid hoiavad meie juures rohkem hoiuseid kui tavapäraselt teistes pankades. Aga selgelt on näha, kuidas hoiuse platvormide osa on meie hoiuse baasis juba muutunud väga-väga väikeseks. Ja teiselt poolt laenumahu kasv enam-vähem vastab turu kasvule, kui turg kasvas tervikuna 10% ja meie laenuportfell 9%, siis tegemist on jätkuvalt väga korraliku laenuportfelli kasvuga. Struktuuri osas enam-vähem hakkab meie portfell kujunema selliseks turule vastavaks, pooled ettevõtete laenud ja pooled jaelaenud, peamiselt siis kodulaenud. Aga kokkuvõttes on laenuportfelli kasv jätkuvalt väga korralik olnud. Tuludest päris pikalt oleme siin neto intressitulul juba peatunud, võib-olla ütleks teenustasu tulude kohta, et kvartali võrdluses väike kasv on olnud, samas ta on tegelikult väiksem, kui me finantsplaanis prognoosisime, nii et need netoteenustasu tuludega peame veel järgmistel kvartalitel ka siis aktiivsemalt tegelema ja kui seni on intressitulu suure osa tähelepanust saanud, siis nüüd võiks seda saada ka teenustasu tulu järgnevatel kvartalitel. Kulude osas enamus kasvust on tulnud personalikuludest, nagu Meelis ennist viitas, siis inimesi on natuke rohkem ja palgad on ka natuke kõrgemad, aga siin on kindlasti ka tegemist sellist ühekordsete efektidega, kus me oleme teinud muudatusi juhtkonnas ja oleme ka teinud mõningaid koondamisi, nii et see on toonud kaasa tavapärasest suuremad hüvitised, mis inimeste lahkumisel on siis kaasnenud. Kokkuvõttes siit ma tooks välja selle, et ärimahtude puhul kõige olulisem asi, laenuportfell finantsplaanist ees, hoiused võimalikult optimaalsel tasemel, sellega juhime siis intressitulu, siit on näha, et intressituluga on kõik hästi, teenustuse tulu võrreldes finantsplaaniga on natukene mahajäämuses ja kokkuvõttes, kui me arvestame seda, et 1,7 miljonit eurot on meil tegemist Eesti ja UK panga vaheliste intressiswapidega, mis Eesti pangale tõid 1,7 miljoni eurose siis kahjumi või ümberhindlusest tulnud muudatuse, siis kui see maha võtta, siis tegelikult puhaskasum on enam-vähem finantsplaanile vastav. Et teine kvartal kokkuvõttes panga poolt vaadates ikkagi väga hästi läinud. Nii, kasutan siis võimalust, et lühidalt veel üle käia nii bänki kui ka varahalduse ja kindlustuse tulemused samuti teises kvartalis. Et Ühendkuningriikide äri puhul on mahud liikunud suht-koht plaanipäraselt. Ma arvan, et teises kvartalis me jäime veidi alla mahu kasvuga, aga selle võrra on ka meie pipeline siis seal paranenud, et pigem ongi ootus lähikuudel seda järgi võtta. Ja nagu ennist mainitud, siis tänase seisuga või poolaasta lõpu seisuga on meil portfelli maht seal 945 miljonit eurot, nii et see miljardi piir eurodes vähemalt on siis käega katsutav. Et aasta lõikes ka, et 66% laenuportfelli kasv, 36% kokkuvõttes hoiuste kasv ja veel kord, kui me vaatame kasumit ja omakapitali tootust, siis seal on jätkuvalt eelkõige küsimus selles kriitilises massis ja selle tegevuse efektiivsuses, mis läbi mahu ka kasvab, et sellega liigume plaanijärgselt.
Kulud olid jätkuvalt väga hästi kontrolli all, et seal me liigume natukene alla finantsplaani ja mis teises kvartalis veel toimus, on ka selline laiem brändingu kampaania, millega me üritame paremini ja selgemini ka positsioneerida ennast just jaekliendi vaates, kes siis eelkõige on oodatud meie juurde hoiustama ja ka arveldama. Ja lisaks, mida oleme ka varem maininud, et seal on töös ka selline agentic AI lahendus, mis on just mõeldud selleks, et kui jaekliendi baas peaks laienema, et siis ka see klienditoe pool oleks võimalikult hästi skaleeruv ning samas ka kvaliteetne. Jah, et võib-olla siin numbrite juures välja veel tuua seda, et otse kliendid teises kvartalis olid seal 10 000 juures ja keskmine hoiuse jääk on ka võrdlemisi suur ning kokkuvõttes meil on 24% on siis hoiustest juba nii-öelda oma jaeklientidelt või otse klientidelt ning seda osakaalu vaikselt tõstame, aga teiselt poolt on ka küsimus alati hinnas, et me ei pea iga hinna eest seda nüüd otse hoiustajate nagu mahtu ja numbrit kasvatama, vaid pigem see nagu omakorda sõltub sellest, et milline on siis see laenude väljaandmise äriplaan ja pigem see aitab meil diversifitseerida nagu seda hoiustajate koosseisu, mis on siis platvormid versus nagu otsehoiustajad. Netointressitulu on paranenud kvartali võrdluses, mis on hea märk. Pigem on meil finantsvahendajate teenuse puhul see, et seal on mahud on väiksemad ning feed on ka selle võrra madalamad, aga seda on siis omakorda kompenseerinud see netointressitulu pool, mis on ka see peamine nii-öelda kasvuallikas eeldatavasti ka järgmistes kvartalites. Jah, ja nagu varem mainitud, siis kulud on seal olnud stabiilsed ja päris hästi kontrolli all, aga küll teises kvartalis tegelikult oli oluline kulu oli just seotud turunduse ja selle nii-öelda brändingu kampaaniaga, nii et seda võib ka siis silmas pidada. Jah, siin midagi väga palju lisada enam pole, et kasum tõusis. Allahindlused teises kvartalis võrreldes esimesega olid madalamad ja kokkuvõttes oli hea kvartal. Varahaldus liigub stabiilselt vastavalt plaanile, et meeldetuletuseks, et esimeses kvartalis oli suur tulumaksukulu seoses dividendimaksega, et teises kvartalis oli varahaldus kasumis vastavalt plaanile ja netotulud tõusevad samuti vastavalt plaanile. Mis nüüd puudutab laiemalt turge ja fonde, et kui esimene kvartal oli tugevalt aktiivselt juhitud fondide poole kaldu, siis teises kvartalis oli pigem just indeksid need, mis tootlust vedasid ja nagu ikka, et mis puudutab indeksite koosseisu, et seal suuresti ikkagi AI-ga ja kiibi tootjate sektoriga oli see, kust see väärtuse kasv turgudel aset leidis, et kokkuvõttes aktiivsetest fondidest oli meie tootlus väga hea, aga indeksid olid tugevad. Nii et kokkuvõttes teise kvartali tulem nii tulude poole peal, kasumi poole peal ületas plaani ning midagi suurt üllatavat ei olnud, nii et kokkuvõttes hea töö. Kindlustuses teine kvartal märkimisväärselt parem kui esimene, netokahju suhe paranes oluliselt, brutopreemiad samuti kasvasid.
Hinnastamiskeskkond on jätkuvalt keeruline, kuid on märke juba ka selle stabiliseerumisest ja klientide arv on meil samuti 37% lausa aastaga tõusnud kindlustuses. Nii et jah, nagu mainitud, et preemiate maht on tõusnud ja nagu näete, siis teises kvartalis oli kahjude maht oluliselt madalam, nii et jah, pigem kui vaadata viimaseid kvartaleid kokkuvõttes, siis oli isegi teine kvartal selles osas kõige parem, aga ega neid ennustada on keeruline, nii nagu ka esimene kvartal näitas. Nii et kokkuvõttes puhas kasum teises kvartalis ligi 800 000 ja siis kontrastiks oli see peaaegu -700 000 esimeses, nii et kokkuvõttes on siis kindlustus poolaasta vaates jõudnud praegu kasumisse. Ja võtame siis grupi tulemused veel kord tervikuna kokku, et kasumi kasv kvartali lõikes oli tugev, 20% madalam kui eelmine aasta, aga siin ka nagu varem läbivalt mainitud, et kui vaadata provisioneelset kasumit, siis kasvas, aga kokkuvõttes oli eelmine aasta teine kvartal sai provisjoni tagasi võetud, siis seekord oli ta plaanijärgne ja intressitulud siis erinevalt eelmisest kvartalist hakkasid kenasti tõusma ja seda nii pangas kui ka bankis ning mahukasv oli siis vastavalt plaanile ning nüüd juba nagu veidi ka plaanist ees koondvaates. Ja varahaldusel veidi üle plaani, tugev tulemus ja kindlustusel samuti oli hea kvartal. Nii et sellega lõpetame. Aitäh, Mihkel, Meelis, Erki. Meil on tulnud ka küsimusi, hakkan siit otsast minema. Esiteks, kuidas suhtute eile õhtusesse uudisesse, et OTP Pank ostab ära Luminori? Kas tugev omanik on parem kui senine nõrk omanik? Kas see võiks raputada Eesti ja Balti pangandusturgu ja konkurentsiturul? Hakkame siit poolt pihta. Ma kõigepealt ütleks, et et Luminoril oli enne väga tugev omanik. Et seega oli enne tugev omanik, on nüüd tugev omanik, aga hetkel raske mingit hinnangut anda, sest me tegelikult ei tea, mida OTP Pank kokkuvõttes siin teha kavatseb. Eks seega natukene ootusärev, aga seisukohti sellist hinnangut ei tahaks anda. Jätkuks veel OTP teemale. OTP NIM on reeglina suhteliselt kõrge. Nende finantseerimine on suures osas Ungari forintides, mis on suhteliselt kallis. Kas võib sellest järeldada, et üldine marginaalide tase Eestis võib hoopis kasvada? Kas teie hinnangul oleks realistlik stsenaarium, kui tehingu loogika on hoopis saada odavamat eurofinantseerimist kasutamiseks koduturgudel? Et sellele, jälle küsimus on OTP bilansistruktuuri kohta, aga hakkame siis otsast minema, et OTP-l on täna ka grupis väga mitu eurotsoonis olevat panka. Kui neil on vaja finantseeringut tõsta eurodes, siis neil on tänased ka need võimalused olemas. See, et nad kasutavad nende koduvaluutaks on Ungari forint, jah, seal on intressid kõrgemad, aga absoluutintress ei ole nii palju oluline. Oluline on see, et mis on konkreetse valuuta baasintress. Kui forintis on ta ühel tasemel, eurodes on teisel tasemel, et meie siin oleme eurotsoonis, meile kokkuvõttes rakenduvad eurointressi tasemed. Küsimus allahindlustest. Juunis suurenesid allahindlused hüppeliselt 3,2 miljoni võrra. Kas tegemist on one-off kuluga või järgmistel kvartalitel võib ka täiendavaid allahindlusi oodata? Võin sellele vastata, et tegemist on sisuliselt ühe kliendiga, mis juunisse liikus stage 1, stage 2 ja tegemist on väga pikaajalise kliendiga ja alati teenindatud laenuga.
aga lihtsalt erinevalt muudel põhjustel ta sinna liikus. Millal ja kuidas plaanite liikuda Euroopa pangandusturule? See kõik võtab natukene rohkem aega, kui võiks arvata, et ühelt poolt nende tegevuste registreerimine erinevates Euroopa Liidu riikides lihtsalt avab meile selle võimaluse teenust pakkuda ja see on asi, mida tegelikult sajad pangad üle terve Euroopaga teevad, et siis oma teenus erinevates riikides ära registreerida. Juhul, kui on lõppkliente, keda teenindada, siis on seda võimalik teha. Selleks, et kuhugi liikuda, selleks me peame tegelikult tegelema veel oma toodete ja teenustega. Me peame ühelt poolt vaatama, et klienti oleks võimalik ka muudes riikides siis onboardida, mis tähendab, et kõik meie tänased protsessid, lahendused toetavad Eestis klientide saamist ja registreerimist, aga mitte konto avamist muudes riikides, et selliseid asju nagu ID-kaardid, mobiil-ID-d või smart-ID-d ju mujal ei ole, et need on kõik väga Eesti-kesksed asjad. Et see on kindlasti üks asi ja siis klientide autentimine, erinevate tehingute kinnitamine, lepingute allkirjastamine, et need on sellised tehnilised asjad, mis meil tuleb korda teha. Aga loomulikult me tahame ka oma mobiili, kodulehe, internetipanga disaine oluliselt parandada, kaasajastada ja kui kuhugi minna, siis teha seda ikkagi nii, et selle tootega on hea tunne sinna turule ka siseneda. Aga see, ma arvan, võtab veel vähemalt järgmised 12 kuud aega, nii et kui me räägime sellest, et me kuhugi läheme, siis tõenäoliselt alles mõne aja pärast järgmisel aastal. Siis on viide ühele LHV panga slaidi kommentaarile, mis siis oli, et muud tegevuskulud olid üldjoontes kooskõlas finantsplaaniga, välja arvatud täiendavad sisseostetud nõustamisteenused. Milliste nõustamisteenustega tegu, mida pank plaanitust enam ostnud? See on ka valdavalt esimeses kvartalis olnud kulud, mis kuna see slaid kajastas seal poolaasta numbrid, siis ka avaldusid ka sinna, et aga me oleme ka ostnud sisse teenuseid, mis aitavad riskijuhtimist paremale järjele viia. Me oleme ka mingil kujul ostnud sisse ka teenuseid, mis siis ka kontsentreeruvad mingisugustele konkreetsetele bilansi või riskijuhtimise juppidele, nagu intressiriski paremini juhtida, et üks on teha see lahendus ise valmis. Teine on ka seda sama lahendust presenteerida ja müüa ka regulaatoritele, et tihti on mõistlik võtta ka teine seisukoht juurde. Ja see teine seisukoht peab tulema ka sellisel juhul vägagi nimega nõustamisettevõttest. Selle kvartali UK laenuportfelli kasv oli pigem tagasihoidlik. Mihkel mainis, et lähiajal võib oodata selle kasvu kiirenemist. Millised asjaolud pidurdasid kasvu nüüd ning mis tagab kiiremat kasvu edasi? Seal on peamiselt küsimus ongi selles, et mis tempoga see pipeline, kus klientidega tegeletakse, et millal ta lõpuks siis nagu laenudeks konverteerub ja tihtipeale seda nagu täpselt ennustada on keeruline. Teises kvartalis oli ka turg seal veidi ettevaatlikum ja asjad liikusidki aeglasemalt ja päris palju oli ka seotud siukse nagu laiema makrokeskkonna pildiga, mis puudutas just kõike seda, mis Lähis-Idas toimus, et inimesed olid võib-olla ka veidi ettevaatlikumad, see oli vähemalt see tagasiside sealt koha pealt, aga hetkel jah, ütleme siis pigem on näha seda, et aktiivsus on jälle tõusnud ja loodame, et see pipeline siis nagu rohkem konverteerub laenudesse ka, et seda ju nagu täpselt ennustada on keeruline enne, kui need laenud tehtud saavad, aga selline üldine tunnetus ja ootust seal koha peal ka see on, et lihtsalt
saab rohkem tehtud. LHV muutis hiljuti oma sõnumeid, nüüd mainite mitte uue Euroopa riigi lisandumist, vaid Euroopa vallutamist. Sellest võib järeldada, et plaanid on muutunud konkreetsemaks ja oluliselt ambitsioonikamaks. Millal LHV plaanib jagada aktsionäridega detailsemat infot laienemise plaanidest? Ma arvan, et jagame siis, kui need plaanid on piisavalt konkreetsed, et nii nagu Erki ka mainis, siis koos tänase kvartali tulemustega sai välja öeldud plaan, mis puudutab sellist passportimise initsiatiivi, mis puudutab nii banking services'ist, mis puudutab nii Eesti Panka tervikuna, mis on võib-olla nagu oluline nagu tehniline samm, aga teavitame siis, kui plaanid muutuvad ka meie jaoks piisavalt konkreetseks ja selgeks, aga ma ei tea, kas Erki tahab midagi lisada ka? Ei taha võtta. Ma arvan jah, et me midagi kinni kindlasti ei hoia, et nii kui on konkreetsem plaan paigas, siis saame seda avalikustada. Kas LHV plaanib laieneda oma praeguse brändiga või tasub oodata rahvusvahelisemat brändi tekkimist? Arvan, et LHV nimi on midagi, mida me oleme hoidnud ikkagi kõikide nende 26 aasta jooksul samana ja siin ei ole plaanis, et hakata seda vahetama või mingit uut brändi turul tooma. Nii, aga minul hetkel rohkem küsimusi siin ees ei ole. Ma arvan, et sellega võime tänase eestikeelse investorikõne lõppenuks lugeda. Aitäh, Mihkel, Meelis, Erki ja aitäh kõigile osalejatele ning peatse kohtumiseni. Aitäh, järgmise korrani. Aitäh, head päeva.